Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, realiza semináriu lansamentu ofisiál ba programa mestradu iha área edukasaun. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha auditóriu Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, kinta-feira, loron 25, tinan 2024. Reitór UNTL, João Soares Martins hatete, primeira vez UNTL lansa programa mestradu iha área edukasaun nian, no daudaun ne'e iha ona kandidatu hasai mestradu nian iha na'in 33. Kursu mestradu em edukasaun, ke neste momento ita iha kandidatu ka estudante ne'ebé maka tuir kursu hamutuk 33 pessoas. Iha feto na'in 10 se la sala. Depois, restante mane, di'ak tebetebes tanba primeira vez mak ita UNTL lansa mestradu em área edukasaun. Ita hotu hatene katak edukasaun ne'e importante tebes ba nasaun. Entaun, ne'e inísiu di'ak ida ba UNTL, no mós ba Timor-Leste. I espera katak ba tinan oin ita sei bele simu tan estudante foun. Ita hakarak habelar mós kandidatu sira husi universidade seluk, ou mós husi Ministériu Edukasaun, eskola sira, bele haruka sira-nia kandidatu mai tuir formasaun ida-ne'e. Porque ne'e di'ak tebetebes, para atu bele hadi'a kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Ne'e mestradu edukasaun ke nia papél ne'e para atu bele ajuda ita-nia prosesu de ensinu iha Timor-Leste. Neste momento, ita hotu hatene katak Timor-Leste enfrenta hela problema edukasaun, profesór sira barak halo, kontratadu barak, neste momento sei halo protesta hela. Mas ha'u hanoin katak ba oin ne'e ita tenke aposta ba kualidade, tanba ne'e maka mestradu edukasaun ita harii atu responde ba kestaun kualidade. Quer dizer, profesór sira tenke iha formasaun adekuada. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post.